Evaldur, sárt tapja á þínum stúlkum í dag, get ég ímyndað mér. Hvað er að gerast í fjóra leikhlutunum? Þeir eru missið það svona, eða bara í leiknum? Já, það var svona, sko, meðast að hérna, koma bara alveg ágjörlega inn í leik. Greinlega staðránar í að gera sitt besta allir. Og hérna, spilum bara flokkalegri í yfirum með að við að svona spennust því var hátt fyrir leikinu. Þetta er fyrsti leikurinn og hérna, mikil eftirvænding. Vending, tala ekki að spila móti svona þessu liði sem spáða titlinum en hérna svona undir lokin þá kom svona kannski fórum svolítið út úr okkar hlutum kannski pínlítið og hérna og það kann ekki góður leik að stýra heilt yfir eða sem fyrir ánægði með leikin En alltaf er ekki fyrir ný hvað fjóra leikluta sem svona virkilega skilja leiðir með þannig Já, það þá kannski að fá náttúrulega kemur hérna sem hefði hann svolítið sterk inn. Já, hún skoraði 38 stig í dag. Já, 38 stig í dag, þannig að hún kann þetta greinlega, hún góð að nota skrokkinn. Já, já. Og hérna, það er erfitt að eiga því svo leis. Mikið að nýja leikmönnum kannski í ykkar hóp bara síðan í sumar. Hvernig hefur gengið að setja það saman núna fyrir tímabilið? Það er bara að gengið bara ljómandi vel. Það fannst bara alveg þessu fýs og rass bara inn í hópinn, nýju leikmenn. Og mér finnst það bara einstaklega jákvæðir bara út í hópann. Í heildina síðan virðast ná vel saman. Þannig að það er ekki annað hægt að vera árað með það, sko. Þú fáið þið þrjá sólarhringa í frí á næsta leik. Þá getur þið farið í roadtrip í Hólminn á móti ríkjandi Íslandsmeisturum. Hvernig undirbyrðu liðið fyrir svoleiðis leik? Hvað hérna? Við þurfum að fara aðeins yfir bara hvað hérna við getum gert betur í þessum leik til dæmis og svo bara skoða svona áherslu gegn hérna Snæfellinu og skilst að þeir séu koma við mjög öfluga bandarískan leikmann sem við þurfum að hérna fara yfir hvernig að vinna hérna það má alls ekki gleyma hinum það segir sjálf sjálf þetta er náttúrulega lið Þannig að hérna við förum bara yfir hætti róleikum á næstu æfingum. Já, næstu tveimur æfingum. Já, næstu tveimur æfingum. Það er frá.